Indeng Create Home Caribbean Autonomous Council CM Anghoy Kang Waipon Pini Caribbean Autonomous Council Session Hola Long Hemgang Thiri Adalong Nilipansi Nang Waipon lo Lapian Indeng Create Home Laso special session pula laso hemkang thirlong laso ke Japon kang nipon abang phu lage kang waipon tang Caribbean Autonomous Council as chairman akehai Raju Tiso Chopahem Phu Ponsi Pini Indeng Create Home Caribbean Autonomous Council laso angdeng along kang waipon ke nilipansi nang waipon lo lasi aprangsi nili Caribbean Autonomous Council a chairman akehai Raju Tiso Phaningak long pencoro lo lapen ke chopate dunde pin pen khamkhe dunde pin pen bang korapli Caribbean Autonomous Council kang waipon tang emisi akehai pitum alang itum nilipan sining klong pen nang jong pon lo lapen ketok jir pen arona teng pen Caribbean Autonomous Council kiri pon arona teng pen nomination pilo lapen alang letum tok jir pata Caribbean Autonomous Council chairman fan PC pini chairman akehai bang pini hemkang thiralong pangdak pon lo kontes abi pin pen chopate abi pin pen tuliram rong hang dengge Create Home Caribbean Autonomous Council CM pen pu hok pon lasinili bangkora pli Caribbean Autonomous Council MEC abang puang pie phantan ninga klong pen choro par pik lo lapen ke Caribbean long MP Caribbean long MLA Caribbean long arat ke doan lepen Bharatiya Janata Party East Caribbean long West Caribbean long ke klem abang puang phe tum phanta ninga klong pen kachoro lepen kurbang thupajir lo karbon parje lo Caribbean long arat ke doan adhorom ke doan akhai tin ke doan tum phanta niliphan puthot Caribbean Autonomous Council na kang waipon alang itu mah hirjume alapen alang itu nang cerap cetu do pon ini ngak long pen choro par piklo ke jursi ke kroi ana dhorom hempung mukrang pira singja pen chenglok arnam ke doana tum phanta ili ngak long pen alang arnam hirjume ke do pen joine sipini nili Indeng Create Home an khamkhe abi pin pen sorsa morsa ke do anta sai phun sak sai phak pen si nili laso ang hoi long nili phan pini nak pang ni long pot nili emphu mukrang pira singja pen cheng long arnam ke do ana phanta ke kroyana nam phanta ninga klong pen alang tum phanta kachoro la pen ke alang tum hirjume kai kita gini ke nangia phanili chor dom lo chuning dilo la pen ke Caribbean long song ke do an kaprek ham phanga song ke doan lapen ke thek ser reser ke doan bang phuang phe tum phanta lunsipi lapen nangle tum press media tum mata paching thang bilta pacha thang bang phuang phe doan phanta ba ham phanga song ke doan phanta nilininga klong pen chorol lapen ke Caribbean Autonomous Council non long chapate dun kerem andu na bang phu bang phe tum phanta political party ke doan phanta alang tum phanta nili kachunungri je bang ke Caribbean long akesung kiduk alam chingwai chingsai pen kapichun je phan alang tum ta budi sore pen chenglok nang cerap cetu dun je phan nili pinidak Caribbean Autonomous Council hemgang thira session hurang long pen nanang tum media hoi pen nili rang dak mon lo kai kia mat nili phan nang sorsa nang tonlok nang min torlok bang phuang phi phanta an so se Caribbean long rat
sayang dengan ke klaim ka pichu nunji aphan halang le tum tama athak le nang sorsa ta aniak long benang cerap citu dunji aphan si chuning di ikla Sir, yang baca bak kondo malah ini dok. avelang la ke arona teng pen sidamik po Sir, Pilih tu marah. Akimiam, ayam isi yang mau bembak. la ke nil tum nanta matha thelang mo nang tum theklong da po hithiru yang mong theklong i Lasso ciklang po. Lasso ciklo. Isi lampang mo nang isi sonong di po pala. dak allotment PLO west Karbi Anglong e khanduli jate interstate border ba interdistrict border ba khai tum jate nang pegone lage Karbi Anglong along le laso phansi penda ke Bangladeshi atum penan da ke dudu lase hola tum don pharo free phobak do lahai pen tame laso solar plan pensi eviction net pola pen ke Karbi Anglong autonomous council pensi MOU chetok ji lamdon chetok ji la pen Karbi Anglong autonomous council penta la da ke revenue long nikko Sir, pala employment Karbi Anglong lasso in the context of Karbi Anglong long bang lasso pot employment. daktan itu agreement duji la dak don Karbi lang pi hydro project long ke abidat lo hai la pen ke non kupli hydro project non claim pon bom lo hoda bang nil tum lamdon ke che dog do MOU ke sign do je dak third grade fourth grade ke Karbi Anglong autonomous council pensi kondak long nang ji Karbi Anglong autonomous council pensi appointment pi long nang ji pusi oda lamdon along gitu Sir, isi lam tulang pala. Karbi Anglong kan nogong apa sucing kanta konstitusi long. Nanti akan long milik warga pahara tungarai long eco sensitive zone kapaloji bolang. lagi ko sensitive zone kapal lo bangke state government pen central government state government pen Karbi Anglong autonomous council lagi claim rapet lo la pen state government da kroy kre chief minister pang dak bon lo la ke kroy kre da ke jok phanta eviction long le la pen nil tum da supreme court ni tum chedan bom lo la pen ke nil tum ke asapta kroy gunni Nanti itu di warna ni hearing kepada nogong. hearing do sitame nil tum supreme court phan ni tum ko chingkichi chethan bom lo advocate additional advocate general Supreme Court senior advocate hala pen senior tum comeback lem bom lo la pen nil tum ke da ba ke asap kroy ne da ba ke ni tum eco sensitive zone kapal lo an adon araban ta me dake eviction nong le pusen le tum stand mang pithip Inte ithialam sa nil tum la ahui lo hai dui ahui bang ke interstate border la pen interdistrict border puthak ni tum ching wai ching sai pen hoda ke parliament solution fan say for example non le interstate border Nagaland long itu parliament solution ni biji fan ke dake commando training institute dak already Karbi Anglong autonomous council pen long le pia lo la pen ke Assam government nang kroilo la lo plong te bang suri sibak dak commando training kipi atum duji hula lo plong te bang nang peji long le nang peji la so bang ke abeta second na bang ke West Karbi Anglong along isi bang ke solar plant below 5000 bigas allotment below isi atum duji hula lo plong te bang nang peji long le nang peji la so bang ke abeta second na bang ke West Karbi Anglong along isi bang ke solar plant below 5000 bigas allotment below isi bang ke West Karbi Anglong State University Stephen kapang dakpon hula so State University tame hudak bidambo lahai lo plote aduya hoy isi kerai kombang do pola pen ke hola da hawanga long tame nil tum parliament solution ji phan hoda bang ke da thana hara kibi ponji phanil tum proposal pialo la pen chief minister khai manta pang dakpon le ke along ke hala dak sucing den talam long ha sar athak ke han no kene nogong circle office lo se do kolo pota do kolo Karbi Anglong ben ta mane komu la sila su kotha Karbi Anglong autonomous council pen nil tum cheparai tang dolo je interdistrict interstate border ke do ana tum phan ke ili tum inglong a solo pelong te lang lepin pen nong le pota pia nang po pusin tum tang dak pon lo che kroi sar si klem pon bom lo Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.